Apasotunde palinde wina yokhuzana ndi Wandansisha komanso Alexius Kamangira ya anthu awiri amene wawo ndizoti akukudzulana osati masewera komatunde kuti ndi masamba mchezomo ndi mmene mukuyenda ndithu baro yawoyo mwina mwayitsatira mwina simunayitsatire koma tayibweretsa nkhani ndi zonena kuti no Wandansisha ndamenetu anaulutsa panchi yoyamba ndithu chibakera choyamba pa Alexius Kamangira ndipono inayambira ndithudi pa programu ija ya Hot Current ya dzulo ndezi zinali motani kodi tatiye ntionere limodzi kenako tipitiliza nkhani kuti no zikuchokera kuti nangano kodi no zili pati mwinanso nkumapita kuti no timabwera pano molimba mtima chifukwa lipo inatu amafuna kuyankhula zinthu umadathawa anayankhuli pala ndo ina kama anamiza anthu ngati ngolimba mtima umadathawa manayankhulira kutali iyayi bwerani zona moto kumauyandikira uzitentha kumene so tizibwera nziko momuno aliyesa amene akuzita chifukwa ife timakatuzi anthu atu akuziwa atha kuti gira panjapa ezona metili mu studio ya Times ngati kubisa ngati atha kutembekezera panjapa asogoleri kuti chita kuti makofi kuti opyeza so wina ali kunja kubisala ine shut up so tibwere muno tiziuzana zoona titayang'anizana chonchi osamadalira kuti chifukwa simuziwa kuti muli kutiko chanjani no let's come here talk to each other bwino chabwino mmene taonera pamenepo anatoti shut up yoro mukati mumumve pali nthawi zina zake ngati mene nangonenera chaposachedwa pampa kuti shut up kumene ndi pali shut up wina umachita kumva zoti uyuyu ndendu ujoti no ukamumva iweyo ngati ukunenedwa shut up ndiweyo umumva ndithu akubaya mkatimo anyways kodi no zochokera pati zimenezi zopita kwa ndani mosapshatira mosabisa china chilichonse nkhani iro imapita kwa Alexius Kamangira. Wandansisha akumonena Alexius Kamangira ngakhale sanamutchule dzina lake kumonena kuti no usamakhalano kutali uko ndikumakuwano kumaoneka ngati madolo basi chani kumaloza zala anzanu ngati kuti inuyo nde kuti no muli ofunikira chonsecho ndina anthu amantha kwambiri ngati muli anthu onena kuti ndinolimba mtima mesa mufuna muonesa kuti ndinolimba mtima tabwerani kunoko mubwere muzakhale pafupi muziyankhula zonena kuti aujeni mwakuti nde kuti tione ngati simudzadinidwa ndi anthu amene mukwani nawo kunoku otherwise sinolimba mtima yayi mukubisala uko kolimba mtima ndifeyo chifukwa ifeyo kutuka panja pomwe pakhoza kutiphika ndithu anyamata mwina kuti atumidwa anthu amene tikwanena pano pa Hot Current abwera zangoti phika basi mozangofa mbiri kuti mwina make Wandansisha watupadiso chifukwa choti noti anamuwaza nazo fight zina zoterozo. Anyways nkhani imeneyi mungamanene kuti mwina mwake yochokera pamenepa koma nkhani iyi yochokera pakatali ndithu kumene yochokera nkhani nkuonena kuti Alexius Kamangira padzankakondo mabwera live kumayankhula anabwera pa live ina ndikuzapakambako nkhani zokhuzana ndi Hot Current kunena kuti anyamata inuyo apo Hot Current iwe Blind Banda Wandansisha komanso ndi kuti Bishop amarambuye Bishop inuyo makaya mukakhala pa program imeneyo mumapezeka zonena kuti no zokamba zanu ndi zoti no simukukamba nkhani zenizeni mayenera muzifufuza kuti Alexius Kamangira uja nkhani zimene akuzinena zija kodi ndizoona nange kodi no tingazikumbe motani tingazilondoloze motani nkhani zokhuzana ndi anthu amene akhuzidwa ndi katangale kunoko ku Malawi nkhani zimene mayenera muzikamba ndi zimenezozo koma inuyo pena sumapezeka kuti mene mukukambira makhangaliso pena pake mukayikira kumbuyo anthu amene apanga katangale aja ntchito yani imene okhala kulondoloza nkhani zeni tikakhala kuzivumbulutsa pano mazibweretsazi zani program imene izigwira ntchito imeneyo kuti mwina mwake ikhale ngati program yamphamvu koma apa zikuoneka ngati kuti program ija sikugwira ntchito yake yeniyeni mukamala kuti Hot Current zani simukulondoloza nkhani za serious ngati zimenezi. Anyways iyoyobe olomutakhala zonena kuti muliyika ndi chilungamo mmene amayankhula Alexius Kamangiramo at the end of the day ikubwera beso ngati panchi ikubwera ngati chibakera ndithu choyamba ndithu kwafikira anyamata Hot Current amene anangokhala sizimakhudza amangokamba nkhani zawo akamamenya matopiki awo wiki imeneyo koma ndi kuti nazangolandirano chibakera patsaya modzidzimutsidwa muchoti sukhala subwanji kodi koma inali panchi ndithu kaya muli chilungamo muchibakiramo kaya mulibe chilungamo komano inali panchi ndithu ndende uyu kuyambira kumeneko. Nawo panapita ndithu ma days I think in my weeks or so
anthu nde kuti no asakutani awa achina hot current wasabwera kuyankhapo chana chicho samangopitiriza zinthu zawo business as usual amene amapangira ma program awo kufikira nde kuti no dzulo hot current ya dzulo yomwe ino ndi pa 8 March 2026 pamenepo panasachitika nkhani chinachitika ndizani amafotokoza programu imapanga chani ndimene amene kuti ife ndolimba mtima sizoti timadikira kuti tizinenera tili kutali chani ndakhala ngati tinakubwezano panchi janonso pano koma panchi ino yokhala ngati no yotsimikiza kuti ndewa papanda yatani yayambika ndikuchoka pamenepo pameneno yapezeka kuti mamawa lero nkhani chekungo trenda everywhere pena paliponse anthu akukambirana nkhani imeneyo ayi mote wandasisha wakamba zotere wapanga zotere nkhani yupita kwa Alexis Kamangira ataiva Alexis Kamangira inamupyetsa mtima honestly yamupyetsa mtima ndipo anabwera arunde kuti ndi post chakumama wako akuti I don't take lightly the conduct of Wanda Nsisha and the colleagues on yesterday's hot current. 3 things are going to happen. Akunena tu kuti no inetu ndesi zoti zimene wayankhula Wanda Nsisha zijande kuti basi neyo ndakuzitenga basi ndikuzitenga ngati zinthu zophweka ineyo kwa ineyo sindikuzitenga ngati sindikuzisiyasiya nkhani manager pavuta osati masewera magayi ndamakamba choyamba kunena of course choyamba no akhande kuti akubwera live kama lachitatu asafotokoze nkhani zokhuzana ndi katangale nanga kuti no ogwira ntchito ndikuti mamedia amene amagwira ntchito kalatula nkhani akwena azipanga modani asafotokoze zimene zozo cholinga chono anthu aphunzire amene amagwira ntchito mamedia ngalatula nkhani. Number 2 anabwera kuzalemba zotere 2 au formally write Misa and the Times Group raising my concern on the behavior of the hot current cast. Akuti ndekuti no chachiwiri ntonera kuti akhala ndekuti no akupereka madandolo ake kuchira ulemba ndi tuzi baluwa kulembera ku Misa amene wandibungwe limene limayang'ana zalula nkhani komanso kuulutsa mawu kuno ku Malawi kuti nakwena azitsatira malamulo bwinobwino komanso ndekuti no alembera ku Times Group komwe no ndikumene kumachokera ndekuti wireless imene ya Times TV ya Times komanso ndekuti newspaper ya Times kumeneko ndikumenenso ndekuti program imene ya hot current imachokera ngakhala china Wanda Nsisha onsewo amakhala kugwira ntchito kumeneko ndakuona kuti akhala kulembera akuluakulu kumeneko kuti no makamaka aone khalidwe la anthu amene amagwira ntchito pa hot current wa onse atatu kuti khalidwe lawo sanachite bwino akuyenera ndithu mwina alandire zilango zina zake or discipline ina yake malingana ndi imene zimayendera kumeneko ku Times Group. Anabweraso kuzakamba kodi amatizani kodi anabweraso ndekuti kuzakamba zina apa akuti komabe funso langa nkumati if Wanda Nsisha can speak like that on air mpaka shut up with anger oozing, what is he capable of doing or saying privately? Akunena kuti ndefunso langa ndimenero ngati no Wanda Nsisha zakubwira pa air penipeni baza nkuzayankhula shut up ndi mkwiyo yonjija kodi no nangano akakhalano ku private kono risipala makamera sakumuona ankapangi zotani ankayankhula zotani amapanga zotani amayankhula zotani ameneyo. Anyways anakamba poso zina chakumama wakweni kunena kuti napapa ndizoona kuti no magaya hot current amene wanyamata amene wa amukanda ndithu amene Alexis Kamangira ndipo nkhani imene akhala kufika nayo patali kuvuta osati masewera ndipo tusawasiyasiya anyamata amene wawa akhala kuatengetsa ndanabwera makamaka ndi link inaso apa anadzatenga link ku YouTube imene imachokera ku channel cha AMTV Malawi ya Munamiso ameneyo ndipo no anapezeka zono rino imaonesa video ina yake nthawi chachisankho Brian Banda ndi Wanda Nsisha ankakambirana pamenepo kuti dashboard yasowa bwanje mukumbukira nthawi imene yachotsedwa ndeka anazaphyesana so mtima ndi Brian Banda ayo kampaka nankakuti ziyankhulana zimene zino pakamera izezekanga nakangati Wanda Nsisha wazonetsa ngati kuti no ndi bwana eti and inaza trenda sometime ene kuti kuti Wanda Nsisha ibwaje kuti antuma anthu ku MCP bwanje pene zambiri zomwe zinkenda nthawi ija paka ndanamba zokunena Wanda Nsisha ndwa MCP ameneyo chani iwapya mtima zambiri zomwe zinkayankhulidwa nthawi imene I think you remember very well mukumbukira
Now nkhani ndi imeneyi amabweretsa link imeneyi kuzafotokoza kunena kuti no dashboard ija inachosedwa bwanji pa Times zikuoneka kunena kuti wandasisha kukhala bwana wa ku Times nanga amesa ndi bwana so station manager nanga iyeyo so ndi kuti adziwapo kena kake kapena akwenera amene wafufuzidwe boma mwafufuza amenewa pali china chake ndithu chimene chinachitika amene pafunika chilungamo chioneke kuno kuti no kodi zisama zowerengera zija zinkaenda bwanji kuti achose dashboard magayizi ambirimbiri nkhani zomwe zinazaponyedwa pamene pacha. Now this is the battle nkhani ndi imeneyoyo anthuwa akumenyanabe fora anakafungabe miyala uyu Alexius Kamangira nakabwezabe ndithu mawu kumangodabwabe kuno kodi no akubweza chipyira mtima akupya mtima kapena mwina mwake pali zina zake zomwe zochitika komano ena akunena kuti uyu wangopya mtima uyu faja mkwiyo nchifaka kuyankhula ziti zimene zizi ena sakunoti ayi koma iye akunena zona hoti kale ndimene zilondoza nkhani zimene amabweresa osati kunoti chani sakulakwisa yayi kumaso sisora abisala kunjako anapita kumene ku school ukaphunzira yemesa koda nkayankhula zimene zolali kunoku chani sizora kuthawa koma anapita ku school zambiri zomwe zikuyankhulidwa. What can we say? Tonsefe ngati tikunena zonena kuti tikuyankhulira Malawi tikupanga zinthu zonena kuti tikonze Malawi maumuonena kuti tikhale pasi ndikumagendana miyala kapena malozana zala kumaonesera kuti awo kapena ngopanda awo ngamantha kwambiri ife ndolimba mtima kapena awo samayankhula bwino ife ndoyankhula bwino awo madolo ife samazogwira ntchito yawo bwino. I think nde kuti no pamene popo tikungoyang'ana za ife kuti tichuke ndifeyo osati kunena kuti no tikambe zinthu za Malawi kapena kuti ukamba zinthu za Malawi timayenera ndi kuti tonse tizikhala okay common goal yofuna Malawi atakhala wabwino iti ninga tifuna Malawi akhala wabwino tonse tikhale pamodzi ndikugwirana manja nkona tingathandizane motani ndekuti no ndi mafield osa papa mukuona ndi mafield oti timayenera kumathandizana uyuyu ngati akusokola nkhani zakatangala Alexius Kamangira kuti zifike patali zifunikira ndekuti anthu a media ndekuti achina wandasisha ajanda amene no amakhala kumatani a media awo amene amatha kumalusa nkhanizo ndekuti mwina bwezino pali ngati no kacheni choncho uyo okasokola nkwavungira awo nkuziwakhira ndi kuzipanga amplify kuziulusa kukafika ku mtundu wa Malawi zipo zikafikire patali bwezi ndekuti zikumayenda choncho siyana kuti zigendana miyala ayi iwe chani iweyo shut up sabu usayankhule chani kutali iwe upanda mamantha chani usu palibenso ayi uyeso ndekuti kumayankhaso inu inuyo ndetithana nanu simungalimbane ndi ine chani zambiri guys no we don't need that hayi mpaka ndilembera zikalala kulembera kujeni kuti Times athane nanu supanono yasandukano ndewu mamuonera kuti munene kuti mafuna ngati mufuna menyera Malawi ndekuti nonsenu muzigwira ntchito imodzi yotokula Malawi kuthandizana kusiyana konena kuti no tizonesana kuti no opepera ndani kapena tingakhawulitsane bwanji ndekuti yasandukano personal ndesi nkhondo yokhuzana ndi Malawi ni nkhondo ndekuti yanu inuyo supano mukumenyana supano mwayiwalaso ndekuti cholinga chimene munabwerera poyamba chimene marino ndikuthandizira kuti Malawi akonzeke mwa komedwano supano ndi nkhondo zomweno sizimenera ziziyenda choncho kunena both sides mbali zonse akuti